Hah, gila. Romannya ya. Gue bingung banget, ya lah. Punya duit, bingung mau dikemanain duit. Iya, kagak punya duit, lebih-lebih lagi kita bingung. Seh deh, jadi sebelah bingung roman-romannya dah, ah gila. Iya, kita mau kemana juga butuh duit. Kencing di terminal apa di mana pakai duit, mau sebelah duit dah, gila. Oh, bingung banget kita dah. Sono kemari nyari kerjaan kagak dapet nih. Asal kita masuk Romana ke PT, ditanya ijazahnya apa pak? Seh, apa dulu kita kagak sekolah? Ah, gila, nyesel banget dah dulu tau gitu mau ke sekolah dulu dah, gila. Oh. Ah, tau gitu mau ke sekolah. Gila, tau gitu mau ke sekolah aja dulu dah, gila. So, Romana dulu kagak sekolah. Seandainya dulu gue sekolah, seh, deh, mungkin gue udah jadi orang kali. Iya, udah punya ganda, punya apa, seh deh. Nyesel banget gue sekolah dulu, gandel banget sih. Apa dah, sekolah mau belabar, mana bolos mulu. Iya, tong sekolah tong. Iya bela, lagi dan nyampe ke sono mah, ke sekolahan balik lagi pulang. Ah, lah oh. Iya, roman-romannya. Udah suruh sekolah juga kita males-malesan. Akhirnya sekarang nyesel belakangan dah. Gila. Teman-teman kita mah ada yang jadi tukang insinyur, ada yang jadi tukang nyuntik orang, itu apa dokter tim rumah sakit ya, nyuntik orang. Iya. Ada yang jadi tukang apa tuh namanya, tukang gambar-gambar gedung. Tuh coba itu udah pada berhasil. Lah gua mah masih begini-begini aja. Ah, gila, nyesel banget dah. Ada sekolah dulu. Aduh, nasib, nasib. Ah, sekarang lah puntang lantung agak puguh, agak ada juntrungan lah, puntang lantung, puntang lantung. Iya. Asal ditanya lu kerja di mana? Kagak kita bilang. Ya, malu banget kita nganggur lah. Roman nasib, nasib. Tahu gitu mah sekolah gue yang tinggi. Dia kata dulu juga bapak gue jual tanah buat gua, namanya sekolah biar tinggi. Dilakon bapak gua, dia mau baba. Roman gua mau bandel. Gila, nasib, nasib dah. Gila.